First time saya jumpa Cikgu Firdaus tahun 2012. Saya pindah masuk ke Padang Polo. Sangat humble, sangat baik hati, sangat sedia menolong. Macam anytime you tanya saja, dia okey. Very special personality. You always very chill. You always do things your own way. Very cool, but you always get things done. Gundul kesana aku sering ngampet kendul. Kendul wortel latih lo tampak lo yo. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Salam sejahtera. Ucapan ni khas untuk Cikgu Firdaus. Terima kasih banyak-banyak Cikgu Firdaus di atas jasa dan bakti Cikgu Firdaus ke SMK Padang Polo. Saya rasa semua orang akan merasai kehilangan Cikgu Firdaus. So yang terbaik untuk Cikgu Firdaus di Kelantan, dapat balik kampung, alhamdulillah. Semoga semuanya selamat bersama dengan family tercinta. Bye. Saya ucapkan tahniah dan selamat bertugas di sekolah baru kepada Cikgu Firdaus setelah 12 tahun berada di SMK Padang Polo, dan semoga lebih berjaya di tempat yang baru. Terima kasih. Firdaus, semoga happy balik ke negeri sendiri dan selamat maju jaya. Awal lama saya sejak tahun 2012. Okay. So saya nak ucapkan selamat berpindah. Semoga sukses di sekolah baru. So see you in Kelantan. Bye. Thank you for being my friend, and thank you for always hanging out in the canteen where we can, just sembang and have something to drink. Thank you so much. We'll miss you. And I hope you do your best because you're always the best. Bye. Untuk Cikgu Firdaus, semoga maju jaya di sekolah baru. Semoga sukses selalu. Jangan lupakan kami di sini. Cikgu Firdaus berjaya di tempat baru. Ingat kami di Polo. Selamat tugas di tempat baru. Okay, selamat maju jaya. All the best. Dituju khas kepada Cikgu Firdaus. Saya ucapkan tahniah kerana dapat bertukar ke negeri leluhur. Selamat kembali ke negeri Kelantan. Kita jangan pecah. Jangan lupakan kita orang di Pulau Pinang. Walaupun saya dah keluar daripada Polo, tapi tetap mengingati Cikgu Firdaus. InsyaAllah panjang umur kita jumpa lagi. Cikgu Firdaus, ingat set kita jangan pecah. Oleh sebab Cikgu Firdaus pindah kampung kita, kita tak boleh pindah. Kita nak boleh patang kau Cikgu Firdaus. Makin colek tapi patah. Pedih sapa, berair mata. Kalau kita ada silap tala, minta maaf lah kau set kita. Kak Cikgu Firdaus, tahniah dari kami. Jangan lupakan kami di Padang Polo. Senang-senang singgah. Bila datang Penang, singgah ke Padang Polo. Okay, oleh kampung kita tu, welcome back home.